Musica Eh, quando mia moglie non c'è, mi tocca fare tutto da me Anche il bagnetto a mio figlio, il figlio dell'architetto Per via di mia moglie che fa l'architetto Eh, poverino, fa l'architetto Eh, moglie mia, moglie mia, per cattiva che tu sia, puoi mica sempre restare via E non vi dico che fatica vuoi a riempire sto coso, eh Avanti, indietro, avanti, indietro, qui sono tutto umido, da capo a piedi Furca, sono Bagno Maria Eh, aveva ragione Archimede Un corpo solido immerso in un liquido si bagna E se non sono tale, buonasera Ah, buona questa A me piace Accidenti, ci mancava anche il buco adesso Buco, buco, quindi regola Se c'è un buco nel bagnetto, dira fuori il tuo libretto Dunque Be, be, bi, bo, bu, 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 bu Eccolo qui Buco Turare il Se non avete altro sottomano Metteteci l'indice Eccolo qui L'indicino Eh, funziona Mica è stupido quello che ha scritto questo libro qui Però che vita fare l'uomo di casa, eh Io vorrei vedere l'architetto al mio posto Eccola che arriva Ciao, caro, sono io Buongiorno, architetto Ma Genone, ma cosa sta succedendo? Ah niente, sto riempiendo il bagnetto per il bambino No, diciamo piuttosto che stai riempiendo la piscina comunale Che colpa ne ho io se la piscina comunale qui ha un buco? E se c'è un buco si tura Uffa, questi casalinghi Uè, uè, cominciamo a prendere la categoria, eh Più tatto, architetto Architetto sì, ma sempre donna E poi non ci vuole niente, basta un dito Bella scoperta E mo? E mo, e mo E mo, e mo E mo sapete che vi dico mo? Mo plein Mo plein per voi Il vostro nuovo bagnetto di mo plein non si rovina e non si consuma Perciò dura, dura a lungo Mo plein non si deforma Resiste al calore fino a 140 gradi E soprattutto è più leggero e vi affatica meno E la nuova materia plastica per la vostra casa E mo, e mo, e mo Mo plein Con questo marchio nei migliori negozi Mo plein Monte Catini